Del recorrido para completar esos 1200 metros que están cubriendo. Misma distancia para la categoría de elite masculina. Recordamos que a las once y veinte será la salida. La contra.